Ministru Administrasaun Estatál, Tomás Cabral, relata preparasaun eventu nasionál 20 de Maio ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Iha hasoru malu ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho Ministru Administrasaun Estatál diskute hamutuk kona-ba preparasaun loron importante 20 de Maio ne'ebé sei selebra iha loron hirak mai tan. Bainhira remata hasoru malu, Ministru Tomás Cabral ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pite, Kuarta ne'e hateten, hasoru malu ho Prezidente Repúblika hato'o informasaun detallu kona-ba preparasaun avansadu ba komemorasaun nasionál 20 de Maio, loron restaurasaun independénsia, ne'ebé sei hala'o iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Dili. Atualizasaun ba Señór Prezidente da Repúblika. Tanba aban lokraik, tuku 5, iha abertura de espozisaun. Uluk ita halo feira, agora lae, ita halo espozisaun. Espozisaun ba implementasaun governu lokál sira. Durante tinan ida ho balun, autoridade munisípiu sira halo saida atu lori komemora 20 de Maio. Ami mai atualiza ba Prezidente, i 20 de Maio serimónia hasa'e bandeira iha Palásiu Prezidensiál, i dia 15 abertura, dia 20 taka. Espozisaun ne'ebé ita halo iha tasi ibun ba Portu Dili, kada autoridade munisipál ida mós sei aprezenta saida mak sira halo durante sira-nia mandatu iha munisípiu. Tanba governu sentrál delega tiha ona servisu 19 ba sira. I ne'e mak ita bele haree, i halo avaliasaun mós sira-nia prestasaun servisu kada munisípiu. Orsamentu ne'e normál, orsamentu ne'e la'ós de'it ba 20 de Maio. Orsamentu ne'e ba tinan ida. Tinan ida ne'e mós ita atu komemora 50 anos ba proklamasaun unilaterál ninian. Ne'e orsamentu ne'e globál até 31 de dezembro. E 28 de novembro sei iha serimónia boot. Ne'ebé ita sei iha poupansa para to'o la'o to'o ba. Ha'u hakarak esplika ba ita-boot sira katak serimónia ne'e aprovasaun ne'e globál ida. 20 de Maio, 30 de agosto, 28 de novembro, 31 de dezembro. Ne'e pakote ida. Tanba se la iha separasaun orsamentu, iha de'it orsamentu globál ida ba serimónia tomak. I espozisaun ne'ebé halo, autoridade sira halo espozisaun ba sira-nia servisu, i sira mós aprezenta kulinária munisípiu sira-nian. Iha hasoru malu ne'e Prezidente Ramos Horta mós subliña valór husi plataforma ida-ne'e hodi hatudu rezultadu tanjivel sira husi esforsu administrativu lokál sira, hodi permite sidadaun sira atu envolve direta ho servisu sira munisípiu nian. Emerenciana Pinto, STL News.